Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuni zong kan cawnnak kan peh ṭhan lai i tuni cu Baibal ca chung i Luka thawngṭha a ngan pahlei-ruknak kha kan zohṭi hna lai i kan chawva, kan caan, kan thiamnak hi zeitindah kan hman awk a si timi kha a si lai. Kan chawva, kan caan, kan thiamnak hi zeitindah kan hman awk a si ti kha chim ka duhmi si. I Luka thawngṭha dal 16nak i hme pakhat in pahlei thum tiang hi voikhat rel ka ahcun fian a har ngaimi si. Keimah zong ka rel ka rak rel ka hin ka fiang kho tuk lo. Sina balte hnu ah study ka tuah ṭhan tikah aw mah hi hlah maw chim duh mi si ko rua ti kha a hnu khon theih ṭhanmi si ma cu tuni ah hrawmh kan duhmi hna si. A rel in ka rel ta lai zapi tein. Thil zohkhenhtu mihrokhrawl. Jesuh nih a zultu kha thawh hna i, Mirumpa pakhat a rak um i cu mirumpa nih cun thil zohkhenhtu pakhat a ngei i a thil zohkhenhtu nih cun a tangka kha a duhduh in pakpalawng ah a hman tiah an chimh. Amah cu a kawh i, Nangmah kong i ka theihmi hi zeidah a si? Ka thilri na tuahtonak cazin kha tlamtling tein ka pe tuah, zeicahtiah ka thil zohkhenhtu na si kho ti lo, tiah a ti. Mipa nih cun a lungthli in, Ka bawipa nih hin ka rian in a ka phuah ko lai. Zeidah ka tuah kun lai? Vawlei cawh le ka celh lo, mi thil hal le ka ning a zak fawn. Ah, atu cu zeidah ka tuah lai ti kha ka hngalh cang. Cuti ka tuah ahcun ka rian a dih tikah an inn ah a ka umter duhtu hawikom ka ngei hna lai, a ti. Cucaah a bawipa lei a bami vialte kha a auh hna. Hmasa bik pa kha, Ka bawipa cu zeidah nang na bat tiah a ti. Anih nih, Olive chiti pung 100 tiah a leh. Thil zohkhenhtu pa nih cun, Hihi na cazin siseh, ṭhu law 50 in ṭial tiah a ti. A dang pakhat cu, Nang tah zeizatdah na bat tiah a ti. Changvut rel 1000 tiah a leh. Hihi na cazin siseh, 800 in ṭial tiah a ti. Cu thil zohkhenhtu mihrokhrawl pa cu a bawipa nih khan cu bantukin fim ngaiin thil a ti caah a thangṭhat. Zeicahtiah hi vawleicung mi hna hi an thil ti ning ah ceunak mi hna nakin an fim deuh tiah a ti. Cun Jesuh nih cun, Cucaah hitin kan chimh hna, vawleicung chawva in hawikom i ser hna u, zeicahtiah chawva cu a dih tikah zungzal inn ah aan umter hna lai. Thil hmete a zumh awk tlak a simi cu thil ngan zongah zumh awk tlak an si tawn. Thil hmete a hrokhrolmi cu thil ngan zongah an hrokhrol tawn. Vawleicung thil tuahto ning i zumh awk tlak lo nan si ahcun zeitindah rumnak taktak cu an pek khawh, hna, pek khawh nan si lai? Cun midang thil a simi ah zumh awk tlak nan si lo ahcun aho nih dah nanmah ta a simi thil cu an in pek hna lai? Sinum pakhat cu bawi pahnih sal a si kho lo, pakhat kha a huat lai i pakhat kha a dawt lai. Pakhat sinah zumh awk tlak tein um lai i pakhat kha zei ah a rel lai lo. Pathian le chawva cu nan bawi ah an pahnih in nan kemh kho hna lai lo tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak pek piak ko seh. Le hika zawn i thil zohkhenhtu mi hrokhrawl pa manager Mirang holh cun street manager tiah ti. Hi thil zohkhenhtu mi hrokhrawl pa hi Jesuh Khrih nih a thangṭhatmi a thangṭhatmi zei ruang ah dah cuti ding lo ngai in a bawipa theih lo kar ah a duh paoh thil a tuahmi cu a thangṭhat i a zultu hna cawnpiaknak ah a hman ti kha mi tampi nih an rel kan rel tikah kan fiang khawh lomi si. I pakhatnak ah zei ruang ah dah Jesuh Khrih nih hi thil zohkhenhtu mi hrokhrawl pa hi a thangṭhat ti si si ahcun Khati i a bawipa thilri kha a hlan lio ah hin annih chan ah hin bawi an nei hna i mirum an nei hna i cu nih cun a thil zohkhenhtu dingah sal chungin maw asiloah miluat chungin manager hi pek an si tawn. Kha an thil zohkhenh an neihmi vialte kha pek dih an si. Zohkhenhter dih an si. Mah kha hi hmanthlak cu si. I cu mirum pa nih cun cuti i a manager pa a thil zohkhenhtu pa nih a duh paoh in a um lo karah maw a theih lo karah a thli tein kha a thilri kha amah taksa duhnak a duh paoh in hmanmi kha thawng an thanh tikah a thin a hang tuk i a auh i na thawngpang ka theihmi zeidah a si kha a si maw si lo ti zong hal ti loin ka thilri ngeihmi cazin vialte kha ṭha tein hon tuah law na rian kan dinhter cang lai ti kha si. Le pakhatnak ah zeiruang dah Jesuh Khrih nih hi pa hi a thangṭhat tiah pakhatnak ah kan cawn khawhmi cu hi thil zohkhenhtu mi hrol pa nih hin a dirhmun a fehfuan ti lo zia kha a fiang. Caan tawi ti lawng manager dirhmun nih a dir cang ding kha fian. Phundang chim ahcun a dirhmun kha a fian i zeidah ka tuah awk a si ti kha a hngalhmi kha Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak tukmi si pakhatnak kha. Le cu caan tawite a neihmi chung ahcun hi ka dirhmun hi zeitindah. ka nunnak caah ṭhabik ka hman khawh lai ti kha a ruah khawhmi kha a chim duhmi si. A hme pahnihnak le pathumnak zawn kha su. Mipa nih cun lungthin ka bawipa nih hin ka rian ah ka phuah ko lai. Zeitindah ka tuah kun lai? Vawlei cawh le ka celh lo, thil hal le ka tuah ko. Vawlei cawh hi hlan lio ahcun rian lakah rian nauta bik ah rak chiahmi si. Thil hal hawi hna cu ningzak zong a si pinah tam zong an hmu hlei lo. Cucaah ka dirhmun hi manager ka dirhmun ah ka phuah cang lai caah hin zeidah ka tuah lai ti khua hon ruah khawhmi kha a dirhmun zeidah ka si ti ai fianmi kha si. Zumtu tampi kan dirhmun kan i fiang lo cu aw. Voi tampi daithlang nun dawh kan nun cu thaizing kip tu a liam khomi kan si ti kan i hngal tawn lo cu. Anih cu ka dirhmun in thawl ka sang lai. Phundang chim ahcun kanmah zumtu nun chim ahcun ka nunnak hi thaizing kip tu a Bawipa nih hong ka la seh law ka ralring manh maw ti kha pakhatnak ah a kan cawnpiak si ti ka ruah. Pahnihnak ah cu a dirhmun theih caah cun minung cu a auh hna i kha leiba a bami vialte kha a cawnpiak hna. Oh, sorry, a ṭhumh hna. Discount a pek hna amah amah tein. I phundang chim ahcun cu bantukin vawlei cawh zong ka celh lo i mi thil hal zong ka celh lo caah hin ka rian in kai dinh tikah an ka zohkhenh duh nakhnga hi leiba a batu pawl hi discount ka pek hna lai i hi pawl nih hin rian ka ngeih lo tikah atu lio ka dirhmun in leiba ka ṭhumh hna ruang ah hin khi dirhmun ka phak te tikah an inn ah an ka conglawmh lai, an ka co lai, an ka cohlan lai ti kha a ruah ciami si. Cucaah khatikhan phundang a chim ahcun a taksa a nunnak a humhimnak ding caah khan fiang tein a ruah caah a Bible ca nih cun he thinks cleverly mu phundang cun shrewdly ti zong ti khawh si zir tiang ngai in a ṭhat lei mu a himnak ding caah zir ngai in fim ngai in khua ruah khawhmi kha a nunnak ca i khua ruah khawhmi kha hi khawh zeidah a cang lai timi cu a can tikah zeitindah ka um lai timi khua a ruah khawhmi kha si. Voi tampi zumtu hna kan nunnak ah cucu kan ruat tawn lo. Hi kan umnak kan inn kan lo nifatin kan rianṭuannak le kan pawng kan kam tiang lawng khua kan ruah tikah zeidah a cang lai kan nunnak hi ka thlarau hi zeidah a si ti kha kan ruah tawn lomi le kan thlarau ca zeitel zeitel Bawipa ca hin ka timi um ti kha kan ruah tawn lomi kha kan cawnpiak mi si. Cucun a pahrang a simi kan ti hnga maw asilo a title a simi manager dirhmun te kha hman zia thiam. Manager hna va si ti hlah sila cu ka timi leiba va ngeih thiamnak nawl zong kha nei hnga lo. Sina balte a phuah hlan chung te ah phundang cheu cazin va tuah law na cazin tuahmi na ka piah din hnuah kan phuah lai ti kha ti ko cang caah khan cazin a tuah chung lio te caan bi te chungah khan atu i ngaihthiamnak in mi thil a tuahmi hna kha si ka zawn ah a auh hna an leiba a ngaihthiammi hna kha si. I cu lawng si lo pahnihnak ah hika zawn ah a hme pakuanak ah timi cu Jesuh Khrih nih hi cawnpiaktu hi tahchunhnak he pehtlai a cawnpiak hna cu hi mirum pa nih hin a ti a hme pakuanak cucaah hitihin kan chimh hna vawlei cung chawva in hawikom i ser hna zeicahtiah chawva cu a dih tikah zungzal inn ah an umter hna lai. Phundang in chim ahcun phaisa chaw le va nan ngeihmi kan ngeihmi hi i khon thluahmah dingah le thilri i cawk thluahmah dingah le motor ṭha deuhdeuh cawk dingah le inn ngan deuhdeuh cawk dingah le kaden tam deuhdeuh cawk dingah le angki tam deuhdeuh cawk dingah le kha pawl caah si loin cun hechatiah bank ah khat thluai ma in i khon i a za ti hngalh loin kha bantuk khan kha bantuk lungput kha ngei loin Pathian nih chawva an pekmi hna hi midang thlarau ca hi vawlei mi pa hmanh nih hin a bawipa discount a pekmi hna in hawikom ai cawk cia si si ahcun kannih zumtu zong nih Pathian nih chaw le va a kan pekmi hin kan thlarau ca hawikom rak i cawk cia ding si ti kha chim duh mi si. Pathian pennak ding caah thawngṭha karh khawhnak hnga ding caah ei awk ngei lomi ei awk an neih i Jesuh Khrih nih ka rawlṭam lio ei awk nan ka pek tiah ti tikah aw Bawipa zeitik dah kan pek tiah kan hei ti te lai i aw ka hna chung ka hna ei awk an ngeih lio lo lio i na neih chun te na cheuhmi hna kha keimah na rak ka pek pei ma si cu tiah a kan ti dingmi Bawipa pennak chung i minung caah chawva hman thiam kha a kan cawnpiak mi a si. Cucu vawlei mi hna man nih an taksa himnak ding caah cutin an tuah cu. Thlarau fale hna nih zungzal nunnak caah cu bantuk khua kan ruah ve lo cun sa kho lo ti kha. Vawlei mi hna man nih fim ngai an ruah lio ah thlarau fa tu hna hi daithlang ngai in kan nung ti kha Hika zawn ah cawnpiak seh. Donghnak ah hun timi cu cucaah cu chaw le va ai ukter i i khon thluahmah a za ti hngalh lo thong nga nih le thong hra duh thong hra nih le thong 20 duh thong 20 nih le 30 duh a za ti hngalh lo motor pakhat neih le pahnih ngeih duh kha bantuk i a za ti hngal lo i phaisa lawng te i khon i khon i khon i cu phaisa hmuh khawhnak ding ahcun zarhpini pumh zong a poi ti ti lo thlacam khawh lo zong a poi ti ti lo mi nun i phaisa hnu pah dawimi vialte kha fiang te chim ko ahcun phaisa sal ṭuanmi kan si a za ti hngal loin kan bawipa ca caan pek hmanh pe kho ti loin chawva kha pakhatnak ah chia i cu chawva hmuh khawhnak ding ahcun a herh le lih zong chim ko a herh le pumh zong hrelh ko thla zong cam lem lo herh le mi zong ngeih va chiatter ko cu chawva nih uk cangmi hna nun kha Jesuh Khrih nih ralrin a kan pekmi si Cuti nan tuah ahcun zeitin hmanh in nan bawi ka si kho lo ti ka chim duhmi si. Cucaah kan i zumtu hna nih cun rian kan ṭuan lai a hmaan. Nunzia kan thiam lai a hmaan. Kan ngeihmi chaw le va kha kan bawi ah ser loin kan ngeihmi chawva tu khan kan bawipa rianhnak ah hman ding si. Na ngeihmi na chawva, na thiamnak, na caan tu kha na bawipa rianhnak ah ka bawipa rianhnak ah kan hman awk a si. Timote paruk pahra a timi cu chawva duh tuk hi phaisa duh tuk hi sualnak vialte hramthoknak si tiah a ti. A hmaan bakmi si. Nu le va ṭhannak zong a tampi cu chaw le va rung a si ko. Pathian thlarau lei kau a timi cu mi tampi nih wander away from the faith zumhnak in an pial lai. US ko ah hin saruat te ka ruat. Chawva kan tinak ah Pathian kan thlarau ca biaknak timi cu duhsa tein kan kaltak lengmang i lihchim zong a poi kan ti ti lo i zarhpini pumh lo zong a poi kan ti ti lo i Pathian thangṭhat zong a poi kan ti ti lo i khati kan kal si si ahcun muihnak chung i ummi hna nak hmanh a hrut deuhmi kan si ti kha hika zawn ah a kan cawnpiak mi si rua ti khi chim ka duhmi si caah hi Bible ca i a kan cawnpiakmi cu vawlei cungah Bawipa nih ngandamnak an pek i ṭuan khawhnak an pek i chaw le va fimthiamnak caan an pekmi hi nangmah caah i khon luaimai loin le nangmah caah zalong taktak in hman luaimai si loin hi ka ngeihmi thil vialte ka caan ka thiamnak vialte hi Bawipa nih a ka hlanhmi si kei cu manager sawsawh lawng ka si caah hin Bawipa duh ning te tu in a hman zia ka thiam lai timi lungput kha kan ngeih khawh dingah mah hi a kan cawnpiakmi si ti hi tuni Luka thawngṭha 16 nih a kan cawnpiakmi si rua ti kha. Cuah chaw le va kan caan le kan thiamnak cungah kan lungput si awk simi cu hi keimah ta si lo Bawipa a ta si kei cu manager lawng ka si fim hring tein ka hman hau ti kha kan lungput a si khawh nakhnga Bawipa nih kan zapi ca thluachuahnak pe piak ko seh.